Pamiarsa, krama sane kayun makarya ka dura negara, mangdane setata anutin uger-uger sane mamargi tur patut madasar saking Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2017 tentang Perlindungan Pekerja Migran Indonesia. Tetujonnyane antuk nambakin parilaksana corah, sapisanan nincapang pangweruhan pamikaryane. Bidang Penempatan dan Pelindungan Kawasan Eropa dan Timur Tengah, BP2MI, Irjen Polisi I Ketut Suwardana, ring tengahing sosialisasi perlindungan PMI majeng krama pedesaan ring Gianyar maosang informasi tur pangweruhan utawi edukasi majeng kramane sane kayun makarya ka dura negara, mangdane sida anutin uger-uger sane mamargi tur patut sane madasar saking Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2017 tentang Pelindungan Pekerja Migran Indonesia patut rajeg kamargiang. Indike inucap pinaka pangupaya ring sajeroning nambakin kaberangkatan pekerja migran Indonesia ka dura negara non prosedural utawi ilegal sane dangan dados korban kejahatan. Bagaimana bekerja luar negeri secara prosedural gitu. Itu yang kami sampaikan, sehingga saudara kita, semeton kita yang ada di Bali, khususnya di Kabupaten Gianyar ini, itu bekerja ke luar negeri melalui prosedur yang benar, sebenarnya diatur oleh Undang-Undang Nomor 18 Tahun 2017 tentang Pelindungan Pekerja Migran Indonesia. Ini kami harapkan seperti itu. Kan memang ada beberapa kejadian-kejadian yang kami miliki, data kami di BP2MI itu ada beberapa yang memang berangkat secara non prosedural. Ini kita antisipasi. Kasus-kasus terjadi seperti ini, kami punya kewajiban untuk mencegah. Untuk data pekerja migran Indonesia di tahun 2023 itu ada di 1.046 orang PMI. Itu yang tercatat pada data kami. Namun dalam hal ini memang beberapa yang telah kita ketemukan memang ada pekerja migran yang tidak sesuai dengan prosedural. Nah, inilah kita bekerja keras bersama. BP2MI ngaptiang panyarengan kepala desa ring sajeroning nglimbakang gatra inucap majeng kramane sane durung tatas uning sida kamargiang becik. Rai Swantara, Bali TV.